Madui, judao madui haise tadkiu rabo tendon haise, aliugu comperes lungniu kenkhai mide siniu i ken chali lanlakde. Chiujiu tuhoi, thainai gu madui jukhaira haise, dinkhai mibo kumjiu, nchang wiliu, iniu mathiu gu kijipui thiujiu madui haise jukhaine. Tuhoi dasai, thuonjiu kahumbo haise Baptist Youth Society, LNBAM, Centre Church Tamei paliuniu aliu mathiutu Tingwang tu thuonboga kahumboga jukhai raleng paliutu pawan pikhai-e. Baptist Youth Society, LNBAM, Centre Church Tamei, wangjiu pawan lukhailo. Thuonbo lui, nakendibose iniu din madune, Arawang khatdi Awangpiu yo, tingtheng jeng natu I thuon bamne, haise masanbo ladkeng-e. Aliu mai hina Tingwang tu, aliu khuan tanjiu, aliu khuan kabam kaha khuipadjiu, Tingwang tu thuon chamra kamkhe. 335, 335. RAPIU Tingwang lad ganiu chaplo. 335. Aliu mai hinasu chapjiu kainia rescue hai thiura kamne. 290. Nagu thoidamse pariak chaklo. Christian maidui lui kainia rescue ngao misai, thiu aliu bambo susu chapjiu Tingwang tu thon chamkhe. Kasasibo, karingbo, aliu Rapiu Tingwang. Thainai nangniu aliuleng pawan kawibo luan mangiubo gu LNBAM Youth Conference haise pi wangtang khai manai pamjiu, wangjiu aliuniu natu thuonjiu, naladkeng kawi siniu chalui thiujiu thuonkhai mine. Rapiu natu thuon kiu-e, nakendi sanbo thiu milo. Wangjiu, padam lukhai mimai, natu thuonbo lui thiukhai mimai, aliu mai hina khuga, nagu palingbo thoidam pikiu khaijiu, aliu ringting natu thuonjiu, nagu lungsiat tu pariak chakjiu, Rapiu aliu ringting naken kam madi sanjiu lungmira nang thoikhailo, chiujiu, aliu lui thiu lusu khai thoikhaira, karingbo, Rapiu Tingwang Jesu Khrista zan su kumjiu khengbo-e. Amen. Thuon kiu-e. Thainai nchun gu madui haise paduan ga tadkiu lan raleng jeng gasuniu, lepadbo kheng haise Ismael Newmai, Pastor, Nhang Baptist Church niu wangjiu pawan lukhailo. Sibo chali ga dasai, Luisuanbo Khuan haise Baptist Youth Society, Gaililong Baptist Church. Pachali ga dasai, Judao Cham, Kadalungbo Newmai, Youth Secretary, LNBAM, khatdi paniaboga, Ngaonibo Daimai, Pastor, Thalon Baptist Church. Sibo chali ga dasai, Chunwi Cham, Reverend H Kabonnang, former Youth Secretary, LNBAM, khatdi Riming Lui haise Baptist Youth Society, Piulong Baptist Church chiujiu kenkiu khai mimai hina pachali pachali thiujiu pawan lukhai raleng kukhai-e. Mathiu napi khumkhai sai iniu khuan padjiu kheng thiukhaine, khengkhe. Tinggen lambambo aliu Piu Tingwang, nazan masanbo tudi jiu thuon kiu-e. Nangniu chalungsa khaijiu, nangniu nkha khaijiu, nthainai aliuniu ramgunjiu bambo, aliuniu marang khaijiu bambo, Liangmai Naga Baptist Association, Manipur hangga kabambo Youth Department niu paluan mangiubo gu Youth Conference haise marang khailujiu Rapiu Tingwang, thainai jungao madui haise wijiu aliu wangtang khaijiu bamme. Tingwang natu dijiu thuon kiu-e. Wang khailujiu Rapiu Tingwang thainai aliu kan malum maidung, chabon maidung, Rapiu Tingwang namasuangga wang khaijiu bamme. Jeng gasu nangniu aliutu wangbam chamjiu changam kamkhailo. Nabang piu, nanggu kuicham dinkhai rabo piu tudi, nangniu chamcham khaijiu, dincham khaijiu, chabon maidungtu Rapiu Tingwang convince thiu ngam gu pumtanse nabang piu khuga pikhaibo thiu milo. Charon makjiu khai rabo pui tudi, charon makjiu padon padon thiujiu participant thiukhai ramai, mai mathiu natudi nang khuga kaokhai-e. Nang chalungsajiu aliutu wangbam chamjiu changam kamkhaibo thiu milo. Haibo program haise, haibo service haise, subo gasu sujiu, loi makthenna, nangniu aliutu majang khaijiu nkha kharaleng jeng gasu, Papiu Tingwang, Panahpiu Jesu Khrista zan kheng-e. Amen. the light. Aliu chamaina, aliu mathiu natu kabenbo mai pithiu khai bibo. Khatdi tamiuboga lungjiu bam maidungtu kabenbo pithiu khai birabo. Sigasu luan mangiubo gu Youth Conference piwang tangkhai bibo aliu Rapiu, aliu Rawang tudijiu thonkiu-e. Khatdi nthainai haibo 5th Youth Conference leng wangkhaijiu bambo katingna mathiuna tu Tingwang zan gasu judao khai-e, khatdi welcome thiukhai-e chiuse dintao khai-e. Aliu gu conference tadkiu raleng chiujiu pawan thengjiu marang wang mibo-e. Haichiujiu aliu mathiu nana kakheng thiujiu ramgunjiu bam kumjiu nthainai aliu gu luan mangiubo gu Youth Conference haise Tingwang lungsa pen gasu piwang tangkhai bide chiuse chunwi cham khatdi Tingwang tu thonkiubo chiujiu paopad khai-e. Haibo conference leng jeng gasu aliuniu chakhuang thiujiu bambo aliu gu ES Reverend Doctor Lungbo Newmai, khatdi aliu gu President Reverend Maisuang Ngamang Abonmai, sigasu paniu nthainai aliu gu preacher di thiujiu bamme, sigasu aliu gu association gu president di kamjiu bamme, sigasu Doctor Albert M Chawang, faculty NECU, khatdi Doctor Maisuangdibo Marenmai, Associate Professor, UBS, Union Biblical Seminary. Sigasu aliuniu khatdi iniu chakhuang thiujiu kungjiu bambo pastors maidung kang, sigasu aliu gu association gu workers maidung kang, chakhuang thiujiu bambo khatdi kungjiu bambo aliu gu youth gu executives maidung, deacons maidung, maksai youth members mai, wangkhaijiu bammai mathiu natu, sigasu aram Thalon gu pastor, deacons mai, nampuipiumai, katingnamai mathiu natu, aliu LNBM Youth Department gu president khatdi executive mai aliu mathiu nanadi haichiujiu naliutu judao khai-e, khatdi chunwibo thonkiubo chiujiu paopad khai-e. Aliu gu thainai luan mangiubo gu 5th Youth Conference haise chiujiu tadkiujiu bamme. Aliu gu Youth Department gu ministry tudi Tingwang niu nkha khaijiu walam hinaga chiujiu aliu gu former secretaries mai, maksai president maidung kang, maksai executives phungkhai mai paliuniu tadmibo wan-ga, changam maranjiu tenkhaibo pen gasu, nthainai, thaikum 2026 gadi haikumbo gu luan mangiubo gu Youth Conference haise wangtang khai lanjiu bambo-e chiuse dintao khai-e. Raiboga aliu Youth Department niu, LNBM Youth Department niu program kadidibo marang khaibo kasia chiujiu dintao khai ni-e. Manipur and Nagaland Youth Rally haise Ntuma Baptist Church Nagaland ga 1995 kum haichiujiu tadkiu khai-e. Sibo saiga 1998 kum sisadi Manipur and Nagaland aruangjiu Youth Rally haise Gaililong Baptist Church ga tadkiu khai-e. Sisaniu sai aliuniu chakhuang thiujiu bambo Reverend H Kabonnang paniu Youth Secretary kamjiu bam wan-ga haibo Youth Rally program kadibo nia haisiujiu tadkiu khai-e. Sibo sai 2009 ga Youth General Conference chiujiu Nkao Nhang Baptist Church ga tadkiu khai-e. Sibo saiga Liangmai Christian Youth Conference haise Chiang Baptist Church ga Reverend Matthewning Thiumai pagu leadership hanggasu chiujiu tadkiu khai-e. Nthainai 2026 January date 20 to 22 ga chiujiu aliu gu luan mangiubo gu Youth Conference haichiujiu wanglanjiu bamme chiuse dintao khai-e. Aliu gu dinmi kumjiu, haikumbo thainai conference haise wangjiu bambo haise, aliuniu kungjiu chakhuang thiujiu bambo aliu gu former Youth Secretaries dung, President, Executives mai, phungkhai mai mathiuna, khatdi Youth Deacons maidung kang mathiuna niu maranjiu tadmibo wan-ga changam kamkhai pen gasu thainai Fifth Youth Conference haise wangtang khailanjiu bambo-e chiuse paliutu aliu chakhuang thiu-e, naliu penniu-e chiubo di chiujiu dintao khailan-e. Thainai haibo conference lengjeng gasu saoniu papi paga thiukhaijiu changam kamkhai sai wiralo chiujiu aliu planning committee maidung kangniu chiujiu makhiam wangjiu aliuleng kawicham dinkhaira maidi chiujiu aliu paliutu npao alam khai wan-ga chunwi chunwijiu chiujiu wangtang khaijiu bamme. Sigasu dinmi kumjiu pastors maidung kang, maksai leaders maidung kang, youth gu papi paga thiujiu bammai deacons mai mathiuna tudi haibo program aliu marang khailujiu tadkiu raleng wangkhailo, haibo program ga jaokhai raleng, padam lukhai raleng kukhaiboga chiujiu mathiuna wangkhai pen gasu aliu chunwi-e. Mathiuna leng aliu kalen di chiujiu juchap khai nijiu bamme. Chiudi chiujiu thainai kam mak kasabo khangsia mai aliu gu preachers dung maksai pi paga thiu maidung kangtu juchap khailu sai sunnai padon padon thiujiu aliu gu planning committee maidung kangniu julen khaibo di chiujiu kamkhaine. Chiujiu thainai raiboga presentation committee maidungdi ready bamsune malumme. Raiboga aliuniu thainai chun chakhuang thiukhai nibo dungtu chiujiu kupad khaine chiusai chalungsajiu haibo stage sa khanglujiu aliu gu kalen poina tadi wangjiu lukhai raleng paliutu kukhai-e. Raiboga aliu gu thainai nchun gu hall dedication kamkhai bibo Reverend Doctor Alungbo, Executive Secretary, LNBM pa khangjiu haiga khangkhai sai patu aliu chakhuang thiukhai ngam poina kamkhaine. Sibo saiga Reverend Maisuang Ngamang aliu gu preacher padi khangkhailo pawan kamsai mak raleng. Sibo saiga Doctor Albert M Chawang padi hailam khangkhai sai wine. Pikhai silo. Sai, aliu priest, Reverend Maisuang Ngamang. Sibo saiga Doctor Albert M Chawang. Sibo saiga Doctor Maisuangdibo Marenmai khatdi pakhen phuidi hailam khangtang haisai wine. Sai tuhoi pachaliboga aliu department tu jukhai, akhikhai mibo tadmibo wan-ga, aliu gu former youth secretaries maidung kang tudi aliu haiga ku jukhang khai ni-e, khangsia maira jengdiu mimai di bamme, khangsia maira thainai program ga wang raleng kukhai bam tadi, wangtang makmaidung kangdi bamme, chiudi wangtang khai maidung kangra former youth secretaries khatdi president maidung kang paliutu kupadsai hailam khangkhailo. Wagajiu, jengdiu mimai or wangtang makmaidung kang bamsai, pakidungmai or pakidungmaidung kang hanangsai, param maidung kang na khangjiu, lukhai kaji maidung kang na khangjiu, aliugu kalen lukhai raleng paliutu chiujiu kupad khaine. Former Youth Secretaries, Reverend Doctor Lamdin Pamai, Paluangdi gasu-e, paniu Youth Secretary kamkhaibo niu sai, 1974 to 1975 haichiujiu paniu Youth Secretary haise kamkhai-e, pabamsai khanglo paniu wang mak bam nangsai, aram Luangdimai or pakikhumai khangjiu chiujiu kalen khoikhailo. Khangjiu chapkhailo, chapkam khaisai chiujiu kalen guakhaine, kalen pikhaine. Sigasu Reverend I.D. Thonbui, Namtiram, 1976 ga chiujiu padi Youth Secretary chiujiu phungkhai-e. Sigasu N.K. Singh Tapun, 1977. Hasaidi parammai khang pastor bamsaidi wi-e, pastor nadi khangjiu chiujiu chapkhailo. Sigasu D. Abonmai, Machengluang, 1981 to 1990. Sigasu Reverend R. Charaibo Liangchi, 1991 to 1993. Sigasu Reverend H. Kabonang, tuhoira Town Baptist Church gu pastor kam bamme chiudi Chiang chiujiu aliu mai-e, padi haichiujiu khangkhailo 1994 to 2023. Sigasu Reverend Matthew Ningthiumai, Singra Baptist Church, 2004 to 2018. Haichiujiu paliu khangkhailo, sigasu former youth president dungkang tudi chiu kupad khaine, papao hasai param maidungkang na khangkhai kaji maidungkang na khangkhai lujiu chalungsajiu chariu tadi khangkhailo. First ga, C.H. Sangsithui, Niamning Baptist Church, 1974 to 1987. Number 2 ga Poidibo, Gaililong Baptist Church, 1988. Sigasu, Sigasu Z. Wijonbo, Tudon 2 Baptist Church, 1988 to 1992. Number 4 ga Lungdiabo, Riangluang Baptist Church, 1993 to 1999. Sigasu D.M. Thombui, Ndai Baptist Church, 2000 to 2005. Sigasu Hujengbo Pamai, Longdi Baptist Church, 2006 to 2012. Sigasu Kairibonang Daimai, United Baptist Church, Liangmai, Tamenglong, 2013 to 2016. Sigasu D.M. Tajinang, United Baptist Church, Liangmai, Tamenglong, 2017 to 2022. Sigasu aliugu President, Reverend Doctor Absalom Pamai, Makuilongdi Baptist Church, 2023 till date, padi khangkhailo. Paliu pen gasu thainai aliu Luanmangiu gu Youth Conference haise wangtang lan bambo-e, paliutudi dijiu thonkiu-e, khatdi aliu naliutu chakhuang thiu-e chiubo thiujiu, haibo kalen poidungse paliuleng pikhai-e. Haibo Youth Conference ga wangkhaijiu bammai mathiuna haise aliu aruang khailu kumjiu Tingwang niu haibo conference ga wangkhai mai mathiu natu thoikhaijiu, khatdi haibo conference gasu aliu mathiuna Tingwang ken kam madi sanlubo youth conference thiukhe chiusa kanamboga chiujiu dintao khai-e, mathiutu thank you de. Thainai luan mangiubo LNBM gu Youth Conference haise Rapiu Tingwang niu aliu benga pikhaijiu bambo jengniu Rapiu tu thank you bo madu khai-e. Khatdi achun wiboniu aliu tacheng gu jupao maidung, katipao maidung, khatdi kadih charam aliu Liangmai gu jupao maidung, papi paga maidung, khatdi nkiujiu aliu Liangmai nam pabam tam tam lasu, tingpi tingrun, namei pan namei gut, pabam tam tam lasu, thainai haibo conference leng jeng gasu, aram Thalon haise kadih pabam pakhai npui kapha wi makjiu bam tadi, chamai kengjiu njon wangkhai bambo duan jeng gasu, Thalon phumleng katingna mathiu malingga mily gaopao iniu wangkhai bammai, dalamsu wangkhai bammai mathiutu Arapiu Jesu Khrista jeng gasu phumleng mai mathiu malingga salam pikhai-e. Wangkhai bammai naliu mathiu riga Arapiu gu agi-manaibo thoidam, takum kasan gu chunwi mathabo, khatdi thoidam lutaobo thiulo chiujiu senkhai-e. Khatdi aliu Thalon phumleng haise, haibo aliu gu youth conference dimibo program haise, aliu rangkang chalan maksai kachiu kasa aliu khuga pumtan bamme chiujiu aliu ndeng raleng yo sui-e chiu khaibo makge. Chiudi aliuniu kacharibo, aliu gu kacharibo bamjiu, aliu Liangmaidung pabam tam tam lasu, meng hawangjiu aliu namga wangjiu riukhai khatdi kakhen thiukhai, mai hina Tingwang tu chuangjiu thuon aruang khaisai, aliu namna maileng thoidam daosune chiubo kagunbo kacharibo bamjiu aliu Liangmai mathiutu thainai aliudung phumlengmai khatdi aliu namna maidungniu, local ga kabam maidungniu, mai khatnadi leng aliu kachiu kasa chabam taji kawibo di aliu kaden khai suan makge, khatdi aliu kaden khairadi aliu khuga pumtan hai, chiudi chariu bam tadi, naikhat jengnia kagara aliu mai hina chariu chamra mine chiubo raijiu naliu khuga kahumjiu di sikhai-e. Khatdi aliudung thainai lungga wang bammai mathiu nai, kaluang lungga bammai aliudung, Arapiu tu thuon aruangjiu thoidam naliu pen gasu aliu namnamai lutao sune chiubo achun wibo haichiujiu bamjiu thainai gu program haise ndengkhaibo-e chiubo haichiujiu senkhai-e. Khatdi tu saokumai maksai saokumai namleng kachariu jubo, wangtang lajubo, yo wangtang labo maliang-e, wangtang kamakbo ronna-e chiu bam tadi chariu jubo bamsai, aliu kaluang lungga khijiu bambo committee maidungga marao khatdi majai makjiu dinkhai khelo chiubo di haichiujiu sikhai-e. Khatdi pawan haise chiujiu tadjiu bambo kumjiu thainai aliu jengnia lungga changijiu bambo lungga Thalon nam haise naram-e, nadi-e, naky-e chiujiu chunwi chunwijiu khatdi maraobo, makhimbo, mangambo thiu makjiu, mai hina haibo jengnia kaga aliu mai hina achun wijiu khatdi mai hina chunchamjiu Tingwang tu thuon chamkhe chiubo phumleng lamphamsu khatdi local ga bammai mathiu malingga chunwi chamnai mathiu nakhuga haibo ladkeng dinsen khai-e. Chiukhaimai mathiu nariga Rapiu niu thoikhaibo thiu milo. Thank you. Wangbammai mathiutu kawibo chawan. Rai kachak makga aliutu kadampao Tingwang tu dijiu thonne. Palamra aram Liangmai chabon maidungtu haibo Thalon namga puiwang aruang khaijiu pagu kawicham kenga maksai tacheng chariak gu kati raleng majang wang aruang khaibo leng jeng gasuniu Tingwang tu thonne chiujiu rai kachamga paopad khai-e. Pania leng sai thainai 5th Youth Conference gu wangjiu mo chakhuang thiu wibo youth members mai, katheng kadimai, sigasuniu ojamai, apui apiumai, achi asinamai, aka aphemai, asai kariumai mathiutu chunwibo salam thiujiu wijiu daokhai-e chiuse dinkhai-e. I wasi kamakmai thiubam tadi, naliugu former youth secretary-e chiujiu atu maningtao khai bibo, aliugu present youth secretary, khatdi youth executive members mai, nkiujiu thainai conference gu committee mai, mathiu tudi thonkiu-e chiu chamse dinpad khaibo-e. Pachaliga pasat nia thiu dinkiu ne. Pachaliga sai haikumbo chaken kali wang kamibo media kenga chirame. Youth conference kawibo, taju chalun kawibo, chapon tania kawibo, kawi kawibo wang ngao khailujiu, I achunwi chang wi-e chiuse dinkhai ni-e. Achunwi chang wi-e. Sigasuniu de chiujiu I youth secretary thiu wanglo, chiubo lamdi I dinkhai ni-e. Aram Liangmai Youth Department haise 1974 ga establish thiu-e. Chiujiu secretary raiga, rai kachangga youth promoter chiujiu khai bamniu-e. Pachali, pachali wangjiu pachaniabo youth secretary Iniu thiu-e. Chiujiu Iniu thiubo se kalu aliugu youth secretary niu kiu mine. I tingkum 10 youth secretary thiukhai-e. Iniu youth secretary thiubo tingga tien khang kamiboga, tien wangtang kalabo, tien mao kamidi kengjiu bambo-e. Di thainai aliugu present youth secretary niu majang lujiu tatien thiusuboga, achiujiu youth maidung gu wa kawibo kengjiu ngaosu, kamsubo tingga, achunwi-e, Tingwang niu aram Liangmai youth maidungtu thoidam khaibo-e, thoidam khaisiakbo-e kangchiuse I maningtao-e. Tingwang niu thoikhaijiu youth society, youth department haise nakhat nakhat nagu thiujiu wibi, wibi, wibijiu Tingwang tu macha bam ngaokhai tingga alung kim-e. Tingwang tu thon-e, naliu mathiu tudi thon-e chiu chamse I dinkhai nibo-e. Wanglanjiu Iniu secretary kam bam matingga, achunwi kathubo, maksai agu period agu tenure ga kabuak kathubo palam nia bamme. Achunwi kathubo chiusai Moreh hunting. Chiusai aliugu gari thiujiu aliu touring tadbo tuang luga touring tadle. Haisi aringtingga mangai kakum khatle. Tuhoi gu phuisai aliu tad kamibo ti aliugu chaken nai tuhoi gu ken phuisai aliu kenra Moreh hunting se aliu gari thiubo aliu. Si tuang lujiu aliu Liangmai ranjiu chiujiu tatun chaken nai ma aliu gari tuang lujiu aliu tadbo-e. Haise enjoy thiubo-e, enjoyment khaibo haise. Wanglanjiu Iniu kabuak kathubo, alung manang kathubo chiusira 1998, 1999, 1997 ga men department se padrabo-e chiujiu aliugu LNBA gu annual assembly gasuniu pass thiukhai mi-e. Chiulujiu wibo gu haosubose 1998, 1999 haigase men department se kamsu-e. Kamsubo tingga, para thiujiu youth mai gu member kalu keng bamse, men mai gu kamsubo tingga youth member maidi ha mine. Mai ha mine. Sibo tingga, dechiusira youth mai gu member se kengpad ralo, dechiusai department se ring ralo chiubo gu makum se i makum su-e. Men mai gu secretary thiu wangpiu naidi agi khai mibo-e. Men mai gu membership nai, youth mai gu membership lang anai kaga di kakabo keng padle. Chiuchiujiu, yes niu, mai akhangmai tadi, aliumai tadi, panao thiu kamimai, mi kami hina pa takum lai makge. Youth men malam, women lam tad kamrabo order pai mi. Chiu saisuijiu, tuhoira men mai gu campus su chiu, men panao thiu kami hina men society lam, men department lam wang mi. Women nura palunlung thiu chiu tad bamme. Sichiu subo tingga tuhoira youth maidung gu deacon lengdi ha mine. Nam nam ta wang ting kalura youth maidung chamai ringiu re charuk kabam ga tuhoira makai, makai mangiu, kariu charuk chiudi wangtang mine. Iniu ES gu request lam khatniu. Chiusai tuhoira kalura tingkum kariu ngiu ga 15 to 35 se youth member rabo chiu kam bam walio. Chiu tuhoira youth member thiurabo se tingkum kariu sum kiu tang masai, aliu tadi, akhang tadi kariu sum kiu tang masai, youth member khai ngu khelo. Chiu maksai youth member haise hamra, youth department ringsi la mine chiu dinsu-e. Sibo wan gase fund di phiudao la mine aliu. Aliu department chariu mine chiu tingga, kam kalum chiulo, kam kalum chiu makrabo-e. Aliu ES niu tatu chiu kakhai-e. Sichiu tingga alungchun kabuak gu sise, dejiu gu padlo. Haichiujiu, i chiujiu kam wang kami agu experience kasia tingga, kasia maidung ra dema sui si bamrabo. Kalu aliu gu youth secretary niu, secretary kam wang mibo, rally kam wang kamibo ra dintao mine. Sidi rally kamdi achun gu enjoyment khai aleng sijiu. Sijiu kam wang khai kami si, chiu kasia dinkhaibo-e. Haiga iniu Bible bam khat kentao khai kanibo bamme. Ephesian mai mangiu gu chalariang kariu mangiu kariu charuk kenkhaine. Kariu mangiu ga chiu dinne. Sijengniu naliu kapangmai kum makjiu, ningtingmai kumjiu, dechiu tadralo, chiubo phuisuan nalulo. Pawan haina thenmawi silo, palamra pawan hai sai. Haise Paul niu pasai pasuang palam hina pha phui machang lujiu, Ephesia kabammai Christian mai malum maidung khuga haibo ladkeng se dinpad mi-e. Palamra pawan se thinmawi thinlo. Degu paibamlo, degu wangralo, de kamralo, de kam makralo, kachiuse phuimui phuilulo chiu Ephesian ga kabam Christian maidungtu haibo ladkeng se pa kanui khaibo-e. Palamra, the day are evil chiu dinne. Haibo ladkeng kumjiu phuibo tingga tuhoise, aliu Christian maidung leng, aliu malum maidung leng, pawan se sachang sa mine chiu i din ni-e. Pawan hai aliuleng sachang sa mine. Tingwang gu kawibo, Tingwang gu kamajibo, aliu gu tacheng chariak kawibo haisuse, kadihpiri gu ningting, technology sima, English niu din technology. Kadihpiri gu ningting niu, aliu gu tacheng chariak kamajibo, Tingwang gu kawibo se kam kabuak mine. Aliu gu makumjiu, aliu gu maning, aliu gu lukhaise kam kabuak mine chiu dinne. Paul niu sise lunglung wang tingse kabuak mirabo-e. Ningting silo. Chiukum tuhoira aliu gu chakiang gase kakungbo, aliu malumdung leng kakungbo wanjiu wang mine. Aliutu kam ka kabuak keng bam mine. Ara kasimna AI, AI, AI si dinne. Da aliu nara AI sai school kaphui maidungtu AI chiubo, school kaphui maidungtu AI chiu aliu kubo-e. Tuhoi keng gu AI se tam mine. Artificial intelligence si dinne. Tuhoira artificial maliangmai kadihpiriga. Chamai, tuhoi katao di artificial keng bamrabo-e, paliu juwa kam original Sira ma, kam ba mijiu, RT-PCR niu taliu la paliu julun ku, i keng bambo tuhoi second ga. Haisiniu aliu gu kawibo se, RT-PCR dungniu kam masa lui me, kam ha, aliutu ju mao mine, chiu wa kasim dun de. Para thiujiu RT-PCR gu visual. Tamtambo, chamainiu taliu, kachang kamakbo tira me, kachang kamakbo chiude mai khang haichiu pasai wirabo computer thinjiu kam kakat pad wibo. Maitu ju mao karabo, chameng kam padbo, pornography kumbo, dede gu, sikumbo ramjiu kachangbo makbo-e chiu dinne. Ngao wi raleng, phui raleng kamkhai maliangbo-e. Chiudi aliutu sisiniu ju mao mine. Aliutu sisiniu kam mao mine chiu-e. Dinwang lanjiu tuhoi kense 5G, 4G, sijiu din bamme. Kalu aliu karai, wang karai ra phone se 1 GB, 1G. Hello, sijiu aliu kam bamniu-e. Tuhoira, hello, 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 hello. Shortcut ga maliang tai mibo. Shortcut maliang tai mibo, chabon maidung di shortcut ga lung maksai chiujiu, tuhoira, tacheng chariak se ndelo chiu sitame. Hello, chiukhai masai, ndebo bamga, loi mine, tuhoi kengra. Sikum siniu aliutu ju mao lui mine chiu. Paul niu sikum niu naliutu ju mao rabo-e. Siniu naliu ningting silo chiujiu haigase Paul niu Ephesian maidung khuga dinkhaibo-e. Siniu aliutu haikumbo kasabo gu chamengdung niu, kasabo ngamkamdung niu, aliu gu malum tu pi kam kabuang mi makra. Chiumaksara aliu Christian chabon kathiubo gu kawibo lunlung se kam chaba mi makra. Aliutu kasabo ga pi jukhai mi makra. Aliu gu malummai, malumga Christian chabonmai khat thiu, aliu gu kamalum ga cham matipjiu chara pageng bambo-e. Kadin hinaga majibo, kadin hinaga tadbo chiuse aliu Christian chabonmai, aliu Christian mai gu lunlung sise bam sui makbo-e chiu dinkhai ni-e. Sibo malin ga, nagu lunlung kawibo tu, kasaniu pijiu ngamkhai mi makra, aliu gu malum ga cham matipjiu maring marajiu, aliu gu society tu, aliu gu association tu, tuhoi gu chaken gu kawibo ga, aliu jusu raleng, kam matan khai raleng, pageng bamme chiuse dinkhai nibo-e. Tuhoi chaken gu standard ga, 4G, 5G gu chaken gu standard se, aliu gu society ga, aliu gu association ga, jukhang khai raleng, pi sibo lunlung lungkhai raleng, aliu chabon maidung maranjiu tienra pageng bamme chiuse, i dinkhai ni, aleng pawan pi ma pawan de chiu kamle sita jira. Haise aliu kamra pageng bamme. Kanam ma. Iniu dinkhai kanibo, para kathiubo chara ma, chabon maidung dinkhai kanibo ra. Nagu jat niu, nagu society niu, maksara nagu association niu, naleng wa kamkhai raleng changin mane. Nagu jat niu, nagu society niu, naleng wa kamkhai raleng changin mane. Chiudi, nangniu nagu jat leng, nagu association leng, nagu society leng, wa kawibo kamkhaine chiu naliu lungchun kachap. Aliu tuhoi, aliu gu pastor niu, chalad khaiga church phui, aliu gu pastor niu, aliu gu deacon niu, association, aliu gu ES niu, aliu gu youth secretary niu, aliu leng wa kawi pikhai rabo chiu aliu changin ne, aliu agun ne. Iniu dinkine chabonmai naliura sichiu mane. Naliuniu agu association leng, agu youth department leng, agu church leng, maksai akikhun leng wa kawibo kamwang rabo-e kamse, sigase naliu chap matinlo. Naliu leng wa mainiu kamkhaira agun talo. Thainai naliu leng pawan ne. Thainai naliu leng pawan ne, youth maidung leng, chabon leng thainai pawan ne. I ajat leng, i agu society leng, i changam khat kawi kamkhai rabo-e, naliu leng pawan ne thainai. Thainai aliu kumjiu, naliu nao thiu, naliu chami thiu, naliu gu family bamsai, nagu society leng, nagu social leng, wa nang kamnadi naleng pawan wang tamarabo. Makypiu wa kasibo khatkhatna dinne. Aliu gu karingtingga malan wanglan ta kamiu karabo sum bamme chiu. Khatsiniu karingting. Nagu karingting si tad bamniu nagu karingting malan wanglan lakge. Nia siniu pawan. Pawan si tad bamsai naleng pawan kalan wanglan lakge. Paniu dinse, dinwi din bam, wi khao din bamse, naliu kingtao bamrabo. Pasumpiu niu nagu ladkeng, naladkeng nang dinpaimse kalan wanglan lakge. Siniu nang kam kara makga, din kara makga, maning mawijiu maninglo. Sisijiu kadin makhat bamme. Naladkeng, nagu karingting, nagu pawanse, wa kamkamdi kalan wanglan lak mine. Kanam maga, asai kariumai, chabon maidung yo, mai gu kalen lung kawibo tu, aliu changin takhe. Mai gu kalen lung kawibo tu, aliu depend thiu takhe. Irichiu dinni-e. Mai gu lewat tu aliu depend thiu bam thenra, aliu maitu hatang lakge. Mai jat tu hatang lakge aliu. Tuhoira, pawan sa majat tad bamme chiu dinne naliu wa kasimno. Pawan sa kadad majat tad bamme, wa hina majat kali bamme. Aliu wa hina majat tad bam, wa hina kali, aliura mai gu tu depend thiu, mai gu tu changi aliu tuhoi lungbam khai. Nang kalen lung ira kamlo. Mai gu, mai hangga, chaphi phi bam takhe chiu i dinkhai ni. Thainai, aram Liangmai liudung, Liangmai khangdung. Permanent mak karabo. Suina naniu tu phuipad karabo ngamga. Sigase nagu ningting di nagu pum pakhiangna tabikhai bamme. Suina nang Tingwang matingga. Naju nalun sa kiu tingga, nagu pumtan ha kiu tingga, nagu malik niu tu phutkhai mirabo. Sibonai nang di ngam karalo. Sisuangra thainai. Nang napumtan bam wan-ga, nagu ningting bam wan-ga. Naronna natu support thiu kasuibo gu changam kam lungkhe. Mai khu mai chaphi phi bam takhe. Mainiu akhu chaphi phi rang kamkhe. Tacheng kam matime, chara tu kasi maidungra, mai gu kheng chiu lakge. Chi Bible raokhai, mai gu kheng chiu lakge, mainiu pakhu mai kheng chiu rabo-e, mai gu apuk lakge, mainiu pakhu mai apuk rabo-e. Aliudi tacheng katadmai, chara tu kasi makhat chiu, aliudi pakheng kabamtu kangkhabo jat thiu raleng, kangkhabo society thiu raleng. Aliudi tuhoira, aring kasuibo pui, nang de ngam kam, Tingwang nara naleng di, nang kam kasuibo ngam pikhai bambo-e. Nkhao piu leng, English piu leng, tamsin pi sui ma, naleng di aleng piu, aliu gu kam karaobo. Maitu depend thiu bambo, jeng gasu lungwi padlakbo. Siniu thainai gasu, thaikum, Fifth Youth Conference gasu sujiu, nsuinara, aliu mai hangga, changam kamra phiu takhe, i ringra leng, maitu i support thiu kasuibo gu, de ngam bamlo, Tingwang gu aliu kheng kam, maran kheng kam wi kamlujiu, aliu changamjiu kam sura kamkhe, chiu dinkhai ni. Kingtaomai, mathiu thonkiu-e. Aleng pawan kawi pikhai achun lui thonkiu-e. Mathiu ri Tingwang thoidam kawi pisan khai bido. Amen. Aliutu palungse niusu ara. Haibo gasuniu karingbo si daolude. Thuonlo Rapiu, lungsiat situ, mai hina leng, tathuon bamme, Rapiu gu cham, wangdi tangsi, sicham milo pakendibo si. Thonkiu-e, aliugu madui haise paduan tadkiu lan raleng jeng gasuniu charao ken raleng, kaguangbo chamret ga kenkhai sune, N.K. Kaijinbo, Youth Deacon, Malek Baptist Church, kasanbo chamret ga, John N.K., Youth Deacon, Nalong Baptist Church, khatdi sibo chaliga kawi chamlui haise, aliu mai hina Christian madui lui kai madaijiu makai khat, Thaokhailo kabenbo chiubo lui haise thiuban chamne, haiga thainai nchun gu thuonjiu kahumbo ga jukhaibo society niu aliutu majukhai lankhailo. Sibo chaliga dasai thainai nchun gu kawi cham haise aliugu Reverend Maisongamang Abonmai niu than aliu conference gu ladpui Be the Light chiubo ladpui ga aliu mai hina leng kawi cham haise dinkhai sune. Chiujiu dinkhai mibo kumjiu pachali pachali thiujiu wangjiu pawan lukhai lan raleng kukhai-e. Thainai nchun kaguangbo chamrega aliuniu phuikhai karabo masanbo chamkeng nisai, Isaiah padum 60 gu paren 1. Isaiah chapter 60 verse 1. Papi maga raokhaibo haise, pasai wangrabo Jerusalem gu kendi. Jerusalem yo, sulujiu namik, naimik kum thaoben sulo, RAPIU gu kendi si nariga thaoben khai bamme, haise Tingwang gu ladkeng-e. Thainai chawan aliuniu phui ncham rabo kasanbo chamrega New Testament ganiu sai, Matthew padum 5 gu chalad riang 14 gasuniu 16 katang, Matthew chapter 5 verses 14 to 16. Papi maga raokhaibo, matai nai kabenbo. 14 ga, naliu hai kadihpiri gu kabenbo nbiu si kumbo-e. Malong riga bambo namdi situ baingam lu lakge. Mai khatniudi chamibung matao lujiu takamniu gum mi lakge. Chiudi kalungga bammai hinaniu kabenbo nbiu situ ngaolura padung riga dungkhai rabo-e. Sikumjiu naliu gu kabenbo nbiu si maidung masuangga thaoben khaijiu, naliu tienkam kawibo ngaolujiu, tinggen lam bambo naliu Piu situ thonlura naliu gu kabenbo nbiu si thaoben khailo. Wicham kenpao khaiboga chatao kalu mai mathiu riga Tingwang gu thoidam dao kalubo thiulo. Christian duilui, hymn number 421, 421, 421, Thaokhailo kabenbo. Thaokhailo kabenbo. Wi bamma? Nai opening ceremony ga chiujiu aram Thalon Baptist Church niu akhang aliumai paliu pon, paliu phaini, apao api apui piu gu khaimui suilujiu niang niang lui luijiu, wi changam kamkhaiga chiubo tingga, palanjiu asai suanglam akhang aliumai paliu jolilung kawimai maliang haichiujiu changam kamkhang masi ngaokhaibo tingga suang hai-e. I tuhoise agu takumse 58, ringiu 8. Chiusikumbo aliu mana, khang mana dungniu changam si chiujiu kabui suijiu kamkhaibo tingga, aigu tingkum si chiujiu 17, 18 ga zir kilaniu-e. Karing ting hai khaisanbo-e, I chiu maning-e. Masuang hai, thainai aram Thalon Church ga akumbo Youth Conference aliu LNBM gu khaibo tingga siniu first time agu tuhoi LED gu screen majat mahui gangga khaibo. Delam phuikhe dilo di sitang ira. Wila hangla tao ting halam phuikhe chiuma, halam phuikhe chiuma, gangga phuikhe chiuma, kabuak mui. Choreographer tudi phuikhai tingga, delam photo namkhe dilo di sitang mui padi tu. Chiu hai, hai chamai kachang tuhoi I chap bam situ phuibo tingga, sa bijat chiu-e. Haipiu hai, cha. Siniu wilam phan phuijiu poina wi bijat chiu kumme. Wi-e. Maisuang hai-e, haikumbo katasibo. Makila dinsai kangakbo chiurabo-e. Chaliu Liangmai di, maitu hatang mijiu ma, mai kumjiu lungkhang tang mijiu ma, chiu haisi maning-e. Haikumbo LED light screen khai muilujiu, chalui salad songbo them taraniu thung thungjiu kambo, khatdi jeep car tuangbo, chaki kawi chalu kawi masabo, English khon thiujiu chiu maksai PhD, Doctor of Philosophy, Engineer, haikum kum haida iniu kamaningbo-ra, haira maky maleng ronna ma, khao maleng ronna ma, chiu maningbo. Aliu Liangmai ra kumbo pi mak ma chiu maningbo. Chiudi haisi dasiniu pikhai bambo-e. Si aliuniu, aliu mik rakpad ri mibo jeng gasuniu, Tingwang khuga aliu wang ta mibo jeng gasu aliuniu daobo suibo puat se, aliu daotang ta mibo chiubo. Chiu thainai dejiu kha wilo. Khangmai liu maidung, chabon ki maidung, paliu jolui lung kawibo ngaokhaibo tingga, maidi jo chalui kasabo leng khatdi phuipad makge, phuitai. Chiudi question khat maniu khat ni-e. Thainai wangbo si tujo kha chiujiu machalo wang ma tadui khiu ma khiu maklo. I malum makge. Dui khiu mak nara-e paliu jo nun khailujiu wang karen tajiu ma si makbo no. Asuang hai-e chiujiu phuikhai tingga tujo chalun kasabo di khatdi ngaopad ta mine, youth maidung, chabon maidung hai. Siniu thainai tampaomai, tampemai, parapoi, pathiu paniu, pathad phunglujiu, nginjiu wangbam dung bam tadi haikumbo chabon maidung gu maduiga wang paliu gu activities ramai paliu diuwijiu, paliu sengringjiu Tingwang tu thonkiubo gu si ngao khailujiu, paliu rapoi paliu thiuniu ditu wi mirabo-e, I chiu maning-e. Siniu thainai aliu kamwijiu kamkhe chiu dinkhai ni-e. Thainai aliu gu luan mangiubo LNB Youth Conference haise 20 gasuniu 22nd January 2026 haise aram Thalon Church ga tadkiu rabo de. Thainai gu ladpui hai, theme hai, Be the light. Be the light. Kabenbo thiulo. Chiumaksai kabenbo mai khat thiujiu lunglo. Kabenbo mai thiulo. Tamiubo lunlungga lungmakjiu kabenbo nahdung thiujiu lunglo. Chiu haise thainai aliu gu theme-e. Sunai, speaker kania, I atura khai mak di sui ntu maningbo-e, chiudi atu di khaijiu I di tu sanwi-e. Siniu raiboga aliutu kadampao Tingwang tu thonne chiu si paopad khai-e. Paniboga thainai aliu LNBM gu Youth Department ga changam kamjiu kabambo youth gu secretary, president, aliu chakhuang thiu kabambo executive secretary, ES LNBM, thainai function gu chairman, secretary khatdi local pastor, khatdi tu deacon board, palanjiu churches hina gasu wangjiu bambo youth leaders mai, palanjiu thainai youth conference gu speaker, iniu chakhuang thiujiu kabambo Doctor M Maisuangdibou, Associate Professor, Union Biblical Seminary, UBS Pune. Paniboga Doctor Albert M Chawang, Faculty, NECU Dimapur. Palanjiu all pastor, deacon board, missionary and evangelist. Sigasu palanjiu all delegates. Mathiutu Khrista jeng gasuniu salam thiukhai-e. Marama, thiuma, niumakjiu thainai gu youth conference haise parasi kamasibo thiumilo. Wangkhaijiu kabam kangnu mathiudi aliu thainai gasuniu pabon bonsanbo, wisanbo, disanbo, tansanbo thiuraleng aliu Tingwang charawang khuga di kheng thiulu khe. Luan mangiu kamsangbo youth conference ga iniu asan withu-e chiu maning-e, degalusai haikumboga speaker thiutao lubo. Wiga aleng frame, memento, chiura macha, citation, envelope di pikhai bi, chaphai di pikhai bi. I dijiukha asan wilo, aphao chaga-e, asan chaga-e. Lula kunniam riga Jesu niu tongkhai gap thiuboga, kunniam chaliangjiu pasao thiukhai mibo-e. Jesu Khrista niu tongkhaibo tingga. I di sikum bambo-e thainai haise. Tingwang tien, charawang tien hai chiujiu thiukhai makniu sai, haikumbo gu pawan kuibo di daomak bamniu rabo. I haidi kum khaolo chiuse, ariang mana tu wang kare makmai si bambo-e. Chiujiu agu condition di si masan siak siang din chamai tao karen bambo-e. Chiudi Tingwang tien thiu kalubo don jeng gasuniu thainai, i di haiga wang jaokhai bam haidi asan wi-e. Thainai doctor kania kakiga tu hai kabin mankhai bambo dibo. Wi lamdi lamdi doctor khanglan ga wiga, singra ga kiubi di hai meng dinkhai dia, hailam, Jubilee kam raleng wiga, ni, tiha, simai din matai. Dai gu centenary khalan di dinkhai dia, Koinphung ga di wang dinkhai lan dia, Tamai ga di dinkhai lan dia. Wi, dingkam khaidi, doctor ni kak gase atu di kabin tamai hagap chiu haise. I di tu achunwibo, asaibo gu level ga atu di jukhaijiu bamdi, i achunwi-e chiu Tingwang tu i thonkiu khai mibo-e. Chabonmai chiubo haisira, pachang paling dinkhe sai, chapum wibo, chajo chalun wibo, akhang aliu masanbo. Paliu gu lunlung si phuibo tingga, chara pian-pian bajiu ngao kuibo kumjiu, sa, physically, spiritually, mentally, educationally paliu hai fit for ga bambo-e paliu hai. Niu turon khatdi maning matailo. Aliudi haikumbo gu pawan se lungtao khailujiu wang mibo-e chiudi thainai aliuniu lungbambo juk kumjiu aliu lungkhai tanglu makge. Chia, karingting hai once sai khin wanglan dubui saira chiubo maning kalakbo hai akhuga bamme. Kiao, karik, madiao, tinghui, tatun, second, tathia, kariak, wangu wanglan, rotating kam wangu wanglan, wanglan bam tadi, karingting ra wanglan kamakbo don jengsu, Puiyo, maisuang hai-e, tien karabo ngam tien tang kamakbo si chiujiu tuhoi mai khuga dinlan raojiu bam mibo-e. Singnamaidung, pawan tadjiu bamme kalu aliu suangga kasia di mibo kumjiu. Nthainai aliu pawan kuibo si lukhe chance thainai Tingwang niu aliuniu pikhai bambo-e. Siniu thainai aliu haiga wangbo se, we come here not by accident. Aliu accident gasu wangbo makge, by force gasu wangbo makge, mai khangkhat gu pressure gasuniu tad mak suilakge, nang tad mak suilak chiujiu mai khangkhat gu pressure tanjiu pibo gasuniu di wang mak bamne chiu maning-e. Accident gasuniu wangbo chiura, tathiu rilujiu, sikar tadlujiu, wang fasting lu bamniu wang jaokhaibo. Matha malajiu bamniu wang jaokhaibo. Chiubo sidi accident chiubo-e. Chiudi thainai hai, haiga wangbo haise, aliu well prepared thiulujiu, kakheng thiu mawi suilujiu, haiga wang bambo-e I chiu maning-e. Siniu wang bambo gu palam pagu purpose haise aliu kamai bamjiu wang bambo saisuijiu, aliu nthainai delo kawibo khatra aliu lutao lujiu malanlan nadi kamkhe chiu dinkhai ni-e. Tuhoi aliuniu text kenpad mibo se, I chiujiu repeat thiujiu pakhai lane no. Matthew 5:14 to 16. Naliu hai kadihpiri gu kabenbo biu sikumbo-e, maluang riga bambo namdi situ nbai ngamlu lakge. Mai khatniudi chamibung matao lujiu takamniu gu mi makge. Chiudi kalungga bammai hina kabenbo nbiu situ ngaolura padung ria dungkhai rabo-e. 16 ga, sikumjiu naliugu kabenbo nbiu si maidung masuangga thaoben khaijiu, naliu tingkam kawibo ngaolujiu, tinggen lam bambo naliu piu situ thonlura naliugu kabenbo nbiu si thaoben khailo. Chiusai thainai aliugu nbiu kabenbo si saokhuga aliu ben khailo chiujiu Bible niu dinjiulo. Saokhuga aliu kasia makum khe. Sigasu palanjiu kasimainiu chiu raokhaime, let your light shine before others, not before animals or trees chiu-e. Nagu kabenbo si chamaina khuga thaoben khailo, chiudi chakhao singbang khuga ben khailo chiu din makge chiu-e. Dikanlo sai, thainai chakhao pui sira aliugu kawi ngam, animal and trees do not understand good works. Aliuniu kawi ngam kampadbo si chakhao puiniu gyan ta lakge. Khatdi tu chakhao pui singbang siniu Tingwang kindi di din madu lu lakge. Paliuniu thainai gospel sidi paliu lukhai ngam lakge. Chiu duan jeng gasu thainai kabenbo nahdung yo, naliugu biu kabenbo si chamaina khuga thaoben khailo chiubo-e. And glorify your Father in heaven. Tinggen lam bambo napiu gu kendi raleng si nang kamkhailo chiubo-e. Palanjiu, a town built on a hill cannot be hidden chiu-e. Thainai Jews village lifestyle si aliu point kha makum taikhe, hill town in Judea. Judea ga maluang kengga lungjiu bambo Judea nam gu aliuniu Jerusalem hai daniu tudi chalungsa khaijiu Jerusalem majang tadkhaibo tingga, ya Jerusalem, Jerusalem. Bible ganiu pajiu haichiujiu phuijiu, phakjiu phuibo tingga Jerusalem ga sichiujiu palan palan, dilan dilan, chalui gadi thiu lanlan ne sichiuniu Jerusalem hai dela bambo chiu wang phuibo tingga Jerusalem hai maluang gen ga thiu khadiak-e, maluang ga. On Mount Zion. Sigasu palanjiu Bethlehem hai ditu, chiujiu Jerusalem mungga, maluang gen ga thiu khadiak lan khai-e. Hebron, ancient hill city chiu-e. Tekoa chiu haise prophet Amos gu kiluang-e, sidi maluang gen ga lan khai. Gibeah, Gibeah chiu haise chawang Saul gu namdi-e haidi. Ramah, prophet Samuel ramme haidi. Nazareth di maluang-e, Cana di maluang-e kam khadiak-e. Chiusira namdi ga bambo maluang se bai ngam lu lakge chiu-e. Aliu Liangmaidung ditu, aliu Nagamaidung ditu kenglam hai maluang kengga lung-e. Chiusai chun tamiu kiu mi tingga chamai hina gu kikhun ga thaomi, buton, chiu maksai chamibung si paky paky ga sanpad gap thiubo tingga, maluang kengga bamsaisu kadiu lamphansu wang phuilujiu, oh, namdi wiga bamme chiuse chundi ngaolubo-e. Nen ditu maluang kengga kabambo gu namdi si ngaolubo-e. Siside, Jews village lifestyle paliu gu lung kabambo luilui hina dila chiudi paliuniu thaomi thingkamme, chamibung thingkamme, sisi maluang kengga kabam duan jengsu chamai hina phuwa ngao-e. Siniu put it on its stance. Pakaiga, chiumaksai padung ga khailo chiu-e. Sisi deleng tulo tingga, kikhun ga bammaidung mathiu si ngao raleng chiu-e. And it gives light to everyone in the house. Thainai aliu gu papiu kaben si maidungniu ngao bam ma ngao maklo. Nangtu wi-e chiujiu din bam ma, nangtu sa-e chiu din bamlo. Maichun set ga nang lukhai bam ma. Napiu kabenbo si ngaolujiu, mai khangkhat gu ringting ga, mai khangkhat khatlengjiu bam tadi tu nang, nagu lulung kui siniu ben khaijiu mai khangkhat tudi juring khai bam ma. Text OT ga kengkhai se, Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you, chiu-e. Isaiah 60 gu 1 ga. Jerusalem yo, solujiu, naimik kumjiu thaoben sulo, Rapiu gu kendi si nariga thaoben khai bamme. Haisi, dekumbo wan-ga dinmibolo, haibo Isaiah 60 gu 1 raopad mibo haise. Israel mai, chariu magenthiubo wan-ga, prophet Isaiah niu dinkhai mibo champao-e, chamlen-e. Dechiujiu, Jerusalem was destroyed by Babylon, 586 BC ga. Jerusalem si kamwi, kam mak mibo temple was burned. Paliu gu raky di chami rothon mibo-e. Many people were taken captives. Paliutu kabang leng minlujiu tad mibo-e, mairam maidila lungkhai mibo-e. Paliu chariujiu, magenthiujiu, discourage thiujiu, hopeless. Paliu gu machun, maning makum khatdi hajiu bambo wan-e. Singbang lingkhaidi, pageng hade mairam saisuijiu, kabak kabui marui khaidi, pageng hade mairam maidi saisuijiu, aliu lungpam hai pageng khatdi ha mine. Katamiubo niu gu masinjiu bambo wan-ga, palanjiu chariujiu magenthiujiu bambo wan-ga, palanjiu spiritually weak, politically powerless, economically poor. Hiupuina gadi, chakhiu chalan lamdi, watjiu chariujiu magenthiujiu bambo tingga, wanglan kimbo gu asa, wanglan kimbo gu makum, maning, kasan si I pikhai lan rabo-e. Nang sulan rabo-e. You will be restored. Jerusalem will be rebuilt. God's glory will return. Jerusalem si thiusulan rabo-e. Nangliutu mintad misi min, naliutu ju kalan wang, naliu ram ga khailan rabo-e. Tingwang gu kendi si, naliu khuga naha misi wanglan rabo-e chiujiu. Chariu palan, magenthiu palan, asa hajiu lungjiu bamboga, haibo cham si, Israel maidung khuga dinkhai mibo chamme singnamaidung. Thainai Liangmai hai, aliu Liangmai hai accident thiujiu iniu, wi CSO gu prayer summit nai I dinkhai mibo-e. He, ojamaidung, kasi kangaomaidung, agu leader maidung yo, aliu Liangmai hai accident gasuniu aliu hai Liangmai thiuwangbo makge. Tingwang niu Liangmai hai kadihpiriga pi lungkhai rabo-e. Liangmai tu kadihpiri lungkhai rabo-e chiujiu Tingwang niu purpose khat bamjiu Liangmai tu damwang khai mibo-e. Aliu hai maojiu mengjiu, aliu hai paijiu tumjiu kadihpiriga lungwang khaibo makge chiu I dinkhai mibo-e. Siniu thainai aliu haidi tu Tingwang niu lungsa khai kamibo jat khatle. Chiudi aliu hai phuitailo, spiritually weak, politically powerless, economically poor. Hiuna gadi tu aliu hai sune. Thainai chamai khangjiu Jesu tu lukhai chakko. I achun sabo kulo. Announcer khangkhat niu, hei, tiu maniu sak maniujiu, kakambo si maidin sabo ladle, haikumbo si thainai ra kamkhai tulo. Wow. Very sorry. Cha. Haikumbo se dinbo sui makbo-e. Haikumbo si malum maidung gu phumga bambo sui tamibo-e. Aliu gu lulung si dekum gap bammo. Chiusai hiupuina gadi aliu kamai sune, Christian thiulo. Christian mai suang sa chiu sajiu lungbamme. Aliu gu lunlung se kabenbo leng mainiudi phuipad makge. Aliu foothills lamphan meng phuitai. Tuhoi aliu gu lunlung se risky thiuboga aliu bamme. Maidungniu charao ted maniu patang la. Halam matudi ramgun halam di tu sansai so pakhen so chiubo gu kumgapniudi aliudi maning pad pakap kak sai. Simainiu charao ted aliu tura. Economy gadi aliu kamai lungsa, kaleksa. Hiupuina gu lunlung gadi upai ha. Political gu lamphan di phuiwang matingga aliutu majang khaira ma khat tia aliu nchai npiu saisuilu tad bamme. Nchai npiu niu aliu kamaira body khai kiujiu bamme. Aliu chariujiu bamme. Aliu magenthiujiu bamme. Chiudi aliutu God promised through Isaiah. Isaiah prophet tu Tingwang niu, he, paliu asa ha maidung kaniu haibo chamsi dinkhailo, paliu khuga haikumbo kendi se, you will rise again, you will be restored, Jerusalem will be rebuilt, God's glory will return. Jerusalem thiukhang lanbo-e, paliutu restore khang lanbo-e. Tingwang gu kendi se paliu khuga wang lanbo-e, haichiu dinkhailo, dinkhaibo-e. Thainai aliudi asa hajiu lungmi tukhe. Thainai aliudi, aliu suang hajiu, aliu maning, aliu makum hape. Midiu, midamai kumjiu lungmi tukhe. Tingwang aliutu kungbamme. Aliu gu Old Testament tukhoi kenpad khai kamibo si, Isaiah 60 gu 1 ga raokhai kabamse, Arise, shine. Light has come. Chiusai wake up from discouragement. Aliu hai discourage thiujiu tukhoise tungwi mibo-e. Aliu hai ngao ta mibo-e. Sidi tu chap khang lanlo. Wake up. Wangsu lanlo. Namik rakpa lanlo. Nalungchun khinjiu kabam gasu nang suchap lanlo. Stand in faith. Aliu gu malum ngam matipjiu stand firm thiu bam lale aliutu di mabi get ready for God's work. Tingwang niu aliu riga aliu gu tingkam ga atu angam leng pikhai raleng khunjiu bamlo chiu-e. Masanbo charao John 8 gu 12 ga chiudi raokhai bamkhai-e. Jesus spoke to the Pharisees again, "I am the light of the world." He said, "Whoever follow me will have the light of life and will never walk in darkness." Jesu niu Pharisee maidung khuga dinlan-e, I hai kadihpiri gu nbiu si-e. Mai khatniu asai suisai pa karingbo nbiuga bambo-e, sichiujiu paniu tamiuboga wadaodi tadlan lakge. I am the light of the world, you are the light of the world. Jesu Khrista niu pagu khom makang tase dinmibo-e. Nang hai kadihpiri gu nbiu-e. I hai kadihpiri gu nbiu-e chiu-e. Kadihpiri gu nbiu kabenmi si saolo chiu tingga, aliutu dinkhai bamme. Naimik, chahiu chagan, chahiu ra pagu nbiu tamsinnabo hai chiudi naimik gu reflection gasuniu pa benbo-e. Chagan di sichiujiu benbo-e chiujiu kaningting na riakga phungpadbo ngao-e, ara tadlujiu sidi si makge, ariakga maidungniu kasimaniu din majengsu din malad sangnu. Chahiu pagu original light ha-e. Haisi kumrabo chiubo naliura. Aliura aliu gu own light, aliu gu light, aliu gu pabiu si aliura ha-e. Chiudunu aliu gu reflection. Haisira ailad gadi, ailui gadi, aimiphui gadi, aitiute gadi, Tingwang, Charawang, Jesu Khrista se aliu gu light thiurabo-e. Sinatu aliu lukhailo sai sibo gu reflection si maidungniu Khrista se aliu khugasu bamme, Charawang hainapui khuga, hainapiu khuga bamme chiujiu ngaopad rabo si Jesu tu, Charawang tu lukhailo gasu aliu gu biu kabem si pad rabo-e, aliu gu palingbo original light hai Tingwang-e, Jesu Khrista-e. Nang hai pabiu kabambo mai thiubam ma thiubam maklo, nde chiujiu nang lungbamlo. Nang hai pabiu kabambo pui, pabiu kabambo piu, pabiu kabambo youth mai nang thiubam ma. Nang dekumjiu lung bamlo, nang delam tad bamlo chiubo si question ne, big question, kadibo question ne haise. Chiusai aliu lungchun ga, o, I hall ga tukhoi tukhoi taojiu bam tadi, I alungchun ra haiga hai. I alungchun ra haiga hai. Thainai di Tingwang niu lungsa khaijiu internet, network se aliu khuga hajiu live di pi ngam makge. Well and good ja, sui-e. Wibo khat le haidi. Tingwang chara wang gu plan ne. Siniu aliutu be the light. Kabenbo thiulo. Kabenbo nah thiujiu lunglo. Light kabenbo chiu haise, dejiukha para thiulo, dejiukha aliu leng important thiulo chiubo aliu kamai phui matai khe. We cannot walk safely without light, ja. We cannot see the way, we cannot distinguish between good and bad. Hai sa-e, hai wi-e, hai tik-e, hai heng-e, hai pakuak-e, hai paruak-e chiubo khatnadi aliu kamai ngao ngam makge. Kabenbo habo tingga, chiusai kabenbo hai aliu leng dejiukha pageng bambo. Siniu nthainai nang I, nanggu agu ringting se kabenbo lunlung khat thiujiu lungra leng jeng gasuniu thainai masanbo Bible niu aliutu din bamme. Thainai nang kadihpiriga mana wang haisidi tu, you are not born by chance chiu-e, mai kasiminiu raopadbo kintaojiu-e. Chia, you are not born by force. You are not born an accident chiu-e. Nang hai accident ga thiujiu mana wangbo makge. Chiudi tu, every person is born with a purpose given by God chiu-e. Thainai chamai hinaniu kadihpiriga lungwang bamse pagu purpose khat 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 bamjiu lungwang bambo-e chiu-e. Haiga Jeremiah 1 gu 5 ga phuikhai tingga, Iniu natu damkha bam masuang gasu, Iniu natu kadalubo-e, khatdi natu mana makha bam masuang gasu Iniu natu jatdung gu phaimiu kakung thiuraleng kadalu mibo-e. Chiusai, I knew you. I natu simibo-e. Chiubora, you are not unknown. Iniu natu simibo chiusai, nang hai Tingwang niu simakbo mai makge. Tingwang niu natu simibo-e. Sigasu I form you chiu-e, I form you. You are designed. I khatdi form makge, Tingwang tu. Atu haichiuga damkhai I angum bung-e. I angum bung-e agu structure, body structure hai wi makge tu. Chiudi haise Tingwang niu atu damkhai bambo I Tingwang tu khatdi kiam makge. You are designed. Paniu atu form chiusai atu pa hai macha khaibo-e, atu paniu design kamkhaibo-e. Sigasu, I set you apart chiu-e. Chiusai, you have a mission. Iniu natu khoitam sinna pad mibo chiusai, aliugu mission ngam khat si kamrane pageng bamme. Youth maidung. Nang hai Tingwang niu sikhai kamibo mai khatle. Siniu, nangdi kadihpiriga papiu kabambo kabenbo mai khat thiujiu lungkhailo chiubo-e. Be the light. Phuilo thainai, different types of light and their function. Light haidi tu tam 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 bamme, sidi pagu function di tam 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 bamme, red light, green light, yellow light, blue light, natural light, sun, moon, star haisidi tu natural de. Artificial light, flashlight, candle light, spotlight, floodlight. Tam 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 bamme, light di tu pangam patien di tam tam bamme. Kasia makangdung nara haichiujiu, tingkum khat khat, once in a year, tingkum khat khat thinpiu khatlu tamibo light di bamme. Sigasu special occasion. Special occasion chiusai Christmas kumbo, chiumaksai Hindu mai kangdung gu wi Durga Puja kumbo, haikum kumga, occasion khat leng thinpiu khatlu tamibo di bamme. Chiusai nang hai nthainai dekumbo light lo, dekumbo gu papiu khat thiujiu nang kadihpiriga lungbamlo chiusidi question thiujiu kaniu khai ni-e. Dechiujiu aliu gu npiu kabenbo si, aliu thaopad khai ralo, degu npiu nang thiu bamlo, katibo npiu thiu bamma, kadibo npiu thiu bamma. Tingkum khat khat thinpiu khatlu tamibo npiu thiu bamma. Aram Ariangmai gu khat i dinkhai ni-e. Ram lara wang dinlan mine ram nadung. General fasting na hai as lui mo-e. Makating church haise tao tala. Sisaira wanglan tade. Tingkum khat khat, nai khat khat, charaky kiu khatlujiu tingkum pathen palen khatdi wanglan tamibo. Aliu chamaina gu ringting, aliu gu lunlung hai, aliu pakak khan kha benpad khatlujiu, pakak khan kha thainai hai wang jao khatlujiu suina ra mangai jing kadihpiri khuga pakhiangna tadlan mirabo youth maidung ditu bamma halu chia. Tadnijiu tadjiu, ira haiga tadlujiu, mathiu gu disu khangbo di phuirabo-e, disu makbo di phuirabo-e, mainiu tiubo, mainiu chagan katiu kasa dechiu arrange khangbo mainiu dechiujiu hall thiu bamlo, dechiujiu mainiu chara maning bamlo. Aram Thalon maidung gu ronna makjiu, nam hinna, churches hinna 88 church, 89 church haise bambo chiubo. I delu khatra aka maidung khuga sunu, aphi maidung khuga sunu, i learn thiune, arammai well prepared thiu makjiu maidungniu kamwi sui kamkhai mibo si. Ira paliu kumjiu prepare hai wijiu kamlu mak mangamme pasaira i wa kawi khatra i kamrabo-e chiubo gu thainai lutao rabo-e. Siniu, dechiujiu aliu gu nbiu kabenbo si thaoben pad ralo, dilam, diga si aliu gu nbiu si thaoben khai ralo pakhai si. Saotu maksai, saokumai khuga aliu gu nbiu si thaoben khai ralo, pakhai pabambung si digalo. Dechiujiu aliu gu nbiu si thaoben pad ralo chiusai, aliu hai Christ likeness, Khrista gu lunlung si lui ra mibo-e. Take up your cross and follow me. Chiusira, nagu cross si pon sulujiu asai suilo, agu step si suilo chiubo-e. Tingwang lun, Jesu Khrista lun luilo, Jesu Khrista ra khupiu tu makra-e. Khaini di tu makra-e. Akhang aliu di lung kaliang makra-e. Tamul di tu makra-e. Chiudi thainai, chabon maidung kakeng kha kanam hinangga Khrista lun lui makbo chabonmai kadihriga kengjiu bamme. Aliuniu thainai aliu gu biu benpadbo chiu sinde tulo. We shine when we speak truth. Majibo lad dinpad gap chiu tingga aliu biu si sanpad mibo-e. Aliu mai gu nuan kuak khaibo. Forgive others. Mai nuan kuak khaibo. Thainai iniu tadaobo bamme kadihriga, i di tu chiu charamra titi kakalungbo kumjiu, mainiu kukhai khaiga chiujiu kamsi ma kamsi ma pang tad tad, crusade di pakak khaira tad, crusader di thiu tailo chiujiu thiu, chara chap di dinkhailo chiu pang din dinjiu i tad bambo de. Pawangsai chiubo tingga i tad daobo. I di patu suita mibo sai chiujiu. Ngibora normal ne pasai, i di railan khangbo nai ramai khattu, nang saini ma nang, dekan nang atu chiu din chiu, pazai ye sira sia. Chiudunu, mai hangkhai mao kuak khai makjiu, paky di tingkum chakiu kariu di, ira gu tamo-e. Katiubo sira normal makge chiujiu-e. Sikumbo mai youth maidung ruangga di, kalek thiumi maidung ruangga di, lakpiu maidung ga di, lakpui maidung keng bambo-e. Phuita, church ga, charaky ga, nangniu digu lu wakhat kat sura gara, Tingwang chara wakhat sura gara, sisi kat turalo, sisi wiga dung khatdia kajiu, nakapui nakapiu si Tingwang reconcile raijiu thiulo jiu nagu si katlo chiubo-e. Nang di lu wakhat ra kat kani then katjiu bam tadi lu makge. BA pass thiu khailo, MA pass thiu khailo, atu PhD pass thiu khailo, atu IAS officer, engineer, doctor, katheng kadimai thiu khailo. Nang kheng bamdi sisi wakam di daolakge. Dikalu sai nang mai mao kuak khai makge, nagu luni si daolakge. Mai hinatu aliu lungsa khai rabo-e. Manun rabo-e. Kalek sa maidungtu nkha khai rabo-e aliu. Haichiu gap chiu tingga nagu nbiu kaben si nang benpad mibo-e. Pi dalai, thainai aliutu dinbam si aliu kamai tienwang tangjiu bambo-e. Chiusira, where should we shine our light? Ndelam, ndega aliu gu nbiu si thaoben khai ralo, kikhun ga, society ga, church ga, school college ga, hotel restaurant ga, aliu community ga, every tribes, men and women. Thainai restaurant tad tingga kakeng kha bai mide. Call center ga taomaidung keng bambo-e. Digalo aliu gu nbiu ben khai rabo si. Napui khuga, napiu khuga, nagu society ga, nagu church ga, nagu school college ga ben khai rabo-e. Hotel, restaurant ga nang ben khai rabo-e. Dekan nang tuhoi kakheng thiu pingjiu bamlo restaurant ga, chasa rabo-e tingga. Naki kikhun ga nang pabiu kabenbo thiu ngam lak mibo-e. Nang wangbo tingga napui ping mibo-e, napiu ping mibo-e. Pagu BP khang mibo-e, nang wangbo tingga. Sugar level di wi ku khang mibo-e. Naduan jeng gasu napui kap bambo-e. Naduan jeng gasu napiu paringting loijiu sai mibo-e. Nagu kanthi padbo si tanjiu mine nang. Siniu naki kikhun ga nang pabiu benbo mai khat thiujiu, napui napiu nasi nanahmai kangdung niu nangtu de maning bamlo, nagu society niu nangtu de maning bamlo, nagu church niu nangtu de maning bamlo. Nang tadpad tadwi ting de kam bamlo. Tuhoi, tazan kakbo suibo, jail di khaibo suibo, Liangmai nahdung youth mai chamai keng bamme. Scammers maidung, ngao-e yapum siak. Wi, Chandel Khongkhang area lamphan tadbo tingga scammer mai dao-e. Iniu bank mai salujiu, nakang si America gu tampao tampe mai maksai haikum maidung khuga khoi mibo-e. Sikum kum gu si khoi tad tadbo-e. Paliu chunsajiu pilan-o, pilan-o, pakak khat phone pao kha, phone kam iniga, kap poi poi bambo chiu. Sikumbo gu, genuine thiu kamakbo gu, scammer maidung, chamai khang dijiu bamlo haiga. Charakia tazan kak suibo-e, sisi wangsai jail jiu tingkum chakiu kariu khai di suibo-e. Siniu aliu sikumbo lunlung si aliu tadmi makjiu nangniu genuine thiubo call center ga bamjiu Tingwang kenpi dira kamkhe. Chalula taddi, chaky ga bamdi, church ga society ga tamdi Tingwang kendi si napum gasuniu, nalad gasu nalui gasuniu pi benpadbo pui benpadbo thiura leng kamkhe katiu sidi i dinkhai ni-e. Chiusai, to whom should we shine our light? Saotu maksai saokhuga aliu gu nbiu kaben si thaoben khai ralo. Nachi nanahmai, nakining kihangmai, napui napiu napao napemai, naka naphenmai khuga, chamai hina khuga, pure nidi, pasuang palung hajiu chariujiu kabam makang khuga nagu nbiu si thaoben khai rabo-e. Let your light shine before men, that they may see your good works and glorify your Father in heaven. Matthew 5:16 ga, naliu gu kabenbo nbiu si maidung masuangga thaoben khaijiu, naliu tienkam kawibo ngaolujiu tinggen ladbambo naliu piu situ thonlura naliu gu kabenbo nbiu si thaoben khailo. Panahtu PhD makoi khanglujiu, wi khang tangmi sua, papui niu-e sua. Paniu hotna matan majeng gasuniu-e sua. Sibo kendi si, sibo credit si Tingwang napui khuga, napiu khuga, nang khuga pi makjiu, Tingwang kendi se ngao milo chiu-e. Nangtu athen adet asi angao lasu silubo-e chiubo si Tingwang luni makge. Chiudi nangniu silu ngaolubo sisi Tingwang kendi leng pi thiukhailo chiubo-e. Phuilo. Belshazzar. Iniu haibo hanging garden, chaky thiu muilubo, kareng masa muilubo si, agu shakti, agu power gasuniu hai thiubo-e chiujiu dinpad loi gap kadihga kaokiu nibo-e. Patin di thengpad lujiu tingkum charuk, tingkum chania haise chakhao pui kumjiu pa buangtad mibo-e. Thainai haikum rabo-e, chamai nagu ringting ga. Nangniu kambo makge, Tingwang kendi leng, nagu lunlung nalad rase Tingwang tu pi ngaopad khailo chiubo-e. Thainai aliutu dinbambo si. Siniu thainai, kining kihangmai nangtu phuikhatlak bamdi sui-e, nakana phenmai nangtu ngaokhatlak bamdi sui-e. Chiudi nang Tingwang tu chakak thiulujiu, nanggu nbiu kabenbo se, maidungniu ngaopadbo mai pithiulo, Tingwang kendi leng, Tingwang kendi leng nagu biu si piben pad khailo. Chakiu khai bambo-e no. Thik bam tadi kheng khailo. Pawan tu phuiga chiura sano cha. Semdungra, tathe palan tingga dukungam ne ngui tao jiulo. Din tam jinlo chiujiu, rajiu ma cha. Biblical identities of believers cha. Ikai, se bam khai no. Biblical identities of believers. Malummai tu din kada khaibo. Malummai-e chiujiu sipadra Bible niu din kada khaibo. Madan chiu maksai wi maky lad dinsai saktak se. Identity, identity card. Aliutu hande chiujiu Bible ga dinkhai bambo chiubo. You are the salt of the earth. You are the light. You are the epistle written in our hearts, known and read by all men. They are not reading the Bible, but they are reading you. Paliura Bible pa makge chiudi nang dechiu tiu bam, nang dechiu sa bam, nang dechiu tai bam, dechiu na chalui thiu bam, pop song, rock song. Nang thiu bam ma, nalui nalad, love song thiu bam ma. Paliu Bible pa makge, Bible gara pajiu khangkiujiu kawibo keng bamme. Chiudi paliu Bible pa makge, chiudi paliura nangtu pa bamme. Siniu, you are the epistle. Nangjiu letter le. Nangra letter le. Maidungniu kenjiu bambo-e chiu-e. Haiga di haichiu dinba, your life and testimony are the best sermon you will ever preach. Your character, behavior, obedience, love and faith become a living sermon. Thainai, aliugu chengriak kawibo, lukmaitu lungsa khaibo, aliugu malum haisiniu, aliugu ringjiu kabambo gu aliugu sermon ne. Thainai phuilo, chaboi maidung, i khatdi maning mala makge. Chaboi maidung chalad rakasi maidung kengjiu bam mibo no, chalad makge. Nanggu ringbambo nalunlung nagu testimony si nagu sermon ne. Nagu tiutek si-e. Nagu ngamkam si-e. Nalad nalui si-e. Palanjiu, haiga, you are the ambassador for Christ chiu-e hai 2 Corinthians 5 gu 20 ga raokhai bamme. Thainai India gu ambassador hai United States ga bambo piu si Vinay Mohan Kwatra tu-e. Sisi India country gu represent America ga bamme chiu hai napiu hai. Chiusai aliu hai Khrista sung-e chiu-e. Kingdom khatniu kingdom khat ga meng wa pamalin pasung thiujiu bambo. Chiusai aliu haise ambassador. Rapiu Jesu gu malin ga thiujiu aliutu kadihpiriga langkhai bambo chiu-e. Chiusara nang tadbo tienbo thiubo hinaga nagu tiubo di, sakbo di, kakam katien hina se aliu kamai Tingwang gu malin, Tingwang gu sung thiujiu aliu kamai kam bambo-e. Sai aliu kamai mangai tukhe, you are the aroma, fragrance of God, nang hai Tingwang gu parim parai manam kawibo si-e chiu-e. Aliutu Tingwang niu thinpiu khai bambo-e. Pang bamdi, lum bamdi, Tingwang leng lungkhailo makang nungtu kamsan lubo maniatu Tingwang thinpiubo-e. Nang dejiu kha ngao bamdi, nang dejiu kha si bamdi, Tingwang tu thinpiu lakge nang kamsan lu maksai. Nang katheng kadi phungga di nang ringtheng lakge. Tingwang ntu suikhai maksai. Kaluang leng, church leng, society leng nang si problem mirabo-e. Church ga nang kamsi de chiu pastor niu khai bam tadi, church ga problem chiu bamrabo-e. Society ga nangtu leader khai bidi, nang si problem maker thiu mirabo-e. Tingwang gu parim parai kuibo lulung si nang lungtang gu lakge. Haisi biblical identities of believers. Malum maidungniu dechiujiu tad bamlo, dechiujiu thiu bamlo, malum mai-e chiu sipad rabo gu saktak che identity haisi, haisi-e. You are the city on the hill. Kalo aliu text ga pami chia. Maluang kengga bambo namdi si-e chiu-e nang i se. Malum maitu hai dinbo no. Nang malum mai-e chiu tasira, nangtu mainiu ngao sangjing rabo-e. Napiu benpad si wa kamkam di takamniu thaomi. Sanlujiu, sami bung mataolujiu, takamna wadao khatdi run makge. Deacon thainai nangtu, thainai katang nang haitheng luang deacon thainai, nangtu ngao pai maklu chiusai nang naron khan nagu malum si nang bai mibo-e. Aliutu, you are the city on the hill, maluang ken bambo namdi si nang-e. Sigasu you are the temple of God. Nang hai, napum si, masanbo hiupuina Tingwang gu raky-e chiu-e. Palanjiu you are God's workmanship, nangniu Tingwang tien thiura leng natu ko mibo-e chiu-e. Naliura Khrista gu pum mania kumbo-e chiu-e. Jung khat kumbo-e, chaben khat kumbo-e, changen khat kumbo-e, chakon khat kumbo-e. Khrista pum-e aliu hai. Naliu hai, you are the branches tu, I am the vine, you are the branches. I hai paken si-e, naliura pakedung si-e chiu-e. Singnamaidung thainai aliu gu ringtingga peace, prosperous, wijiu gi-manaijiu lunglu lakbose, degasuniu padmilo chiu tingga aliura naprabo khaiga pabangga pake si bamta mibo jeng gasuniu aliu si thainai maitu hatang lakjiu bambo-e. Aliu thainai maisai suitang lakjiu bambo-e. Papao siakpiu khuga aliu kamai bam makbo duan jeng gasuniu. Palanjiu aliu ta you are living stone chiu-e, ringjiu bambo tukang si naliu-e. Phuilo chiubo, aliutu pikhai kabambo gu title hai dichang di bamme. Siniu aliu gu title si ronna makjiu aliutu kupad khai kamibo responsibilities haise aliu silujiu, haise tientang sai Tingwang pachun kim lakma. Tingwang aliutu thoikhai lakma. Youth maidungniu tuhoi tiujiu, sajiu, maniujiu, makhajiu, chalenjiu lungmisai, aliu gu future tamiu mibo-e. Liangmai ramai sa mirabo-e. Chiudi thainai, Tingwang leng chapjiu, masanjiu, majijiu, hujiu, maranjiu lungtasai, haibo gu Thalon Church haise, after 10 years, tingkum 15, 20 salam phan degu padniu ralo phuikhe. Thainai wangkhaijiu kabamdung mathiudi, tingkum 20 salam de pad ralo, tingkum 20 salam phan, makha mine, chalen mine, sibo church kao mine chiu din rama. Haiduan jeng gasu sinamaidung Tingwang niu kimkhaibo lunlung ga aliu kamai lungtang ra kamkhe. Loi wang mine, addiction disorder, i hai dinkhai ni-e. Addiction disorder controlled by a habit cannot stop chiu-e. Thainai addiction hai delo. Aliu gu habit niu, aliu gu kamnibo siniu azai, azai, azaijiu, azaijiu tuang lamibo. Haikumbo gu disorder tadmibo si alcohol addiction di bamme, jao, drug addiction, gambling addiction, mobile internet addiction. Haitu kamwang, kamwang, kamwang mibo tingga chamaina khuan de padlo mental illness, aliu gu pi gu ra mental health disorder se aliu khuga wang-e tu. Tuhoi ngao kren bamme phuita. Depression, stress, anxiety. Mobile phui, phui, phui. Chama tuhoi te marui ni ri katang phuikhai. Chun tingben piak kachak phuimaidung di bamme tubo namaidung. Chiu sitiu sara aliu di ra ha mirabo te. Jaoga wikhailo palan silu lakmaidung. Iniu aram Ningjam ga centenary kam matingga, hoi, tingkum 100 gu changi peng mibo de. Aram tingkum 100 gu centenary Liangmai di changi peng mibo de, nam sumniu changi peng mibo de, changi peng mibo gu nam gara, Talap Kuang, Makhupiu Dang, Khainibung, Muribum ha mine, Tathi ha mine, sinapiu tu rep kami sua, sinapiu tu rep kami sua. Gunda gundi si lungpalan rabo nam tamibo-e, chiujiu i agu exhortation speech ga dinkhai nibo-e. Thainai aliu gu lunlung hai phuikhe. Chara maningjiu aliu kamai lungwang mibo de, Tingwang tu pajo si mibo de, chiubam tadi aliuniu kadin piu makbo jeng gasuniu, aliu gu tiusak suniu aliutu thinmanjiu bam midu jeng gasuniu, chapi ra marabo, chiubo niubo haise kengjiu aliu khuga wangjiu bamme. Siniu physical gu laina, mental gu laina, spiritual gu laina, wang-o. Akhuga wang-o. Let us reason together. Wang-o kaphen khe. I si hinase naniutu wikhai bine. Siniu thainai aliu LNBA ga bambo youth maidung, be the light, nang khuga Khrista gu watsi gutkhai makthenra, you cannot be a light. Nang biu kabenbo khatdi thiusilu lakge, katiu silu kamai sikhe. Thainai nanggu kawibo, aigu kawibo di bambo no, i dindi made agu testimony ga ira, lungwangbo tingga khapiu di i tupkhai makge. Khapiu di i tupkhai makge. Jao di i khatsa khai makge. I maipui maina tudi tu bengga jutek thiukhaibo di i hai. Apui kadin di piu, apiu kadin di piu-e. Piumai arun khabo-e, asai kariu maidung, npuimai khangsum lungbamme, mi kam mide, tu arunna lungbamme anao thiulujiu. Chiu iniu agu kawibo, agu hot tu hai maning khailujiu. Maramai lung kaluangjiu tadjiu bam tadi chaki sulo di thiusu bammi gari di tuang tad kamjiu, ira di kanjiulu chia Tingwang. I jao di sang makrai, i maipuimai khat tu di mak mame se malan di khoi makrai, apui kadin di piu kadin di piu rai. Tingwang, Tingwang, i dinne tu, chiudi Bible ga Isaiah 61:10 ga phuibo tingga. Isaiah 64:6 ga phuibo tingga ra, Your goodness is just like a filthy rags chiu-e. Nagu kawibo sira, chaphairian kumbo chiu-e. Chiusira chaphairian haidi kumbo phairian tu dimlo sa dirty, polluted clothes chiu-e. All dirty cloth used to wipe blood chiu-e. Thainai period tadbo tingga. Tani kachangbo di sui, sikumbo manukbo phairian. Nala ga kaisu, kaikhaijiu kabambo phairian kumbo chiu-e. Nagu wi sisa, khapiu tu makbo gu wi, apui apiu kadin piubo gu wi, mai khangkhat tu di take care thiukhai makbo gu wi. Agu wi si matha tabamniu-e. Chiudunu nalungga Khrista si nangniu lukhai mide chiu saira, nang tatu nabeng ga giak bam tadi a, tukhoi, Bible Leviticus 19 ga tatu di giak mane tu-e. Tatu giak maidung si sipai di tuhoi lu tamibo, chapi giu di kam heng khailo, dede lu pacha, pacha, kam maidung kating bambo-e. Iniu si maniu-e, tatu khai maidungra, light thiulu lakma chiu maniubo tingga, light thiulubo ye palung li misai tu-e. Maipui mai, maipiu mai, maibui mai bangga chiujiu lungjiu kabamdu, kabenbo thiulu lakma maniu tingga, kabenbo thiulubo ye pa palung li misai tu-e. Siniu thainai nagu wi situ ponsun lujiu, Khrista gu wi si nalungga wikhai makthenra, nang wakam kam ditu nang kabenbo thiusilu lakge chiu-e. Kanam kachangboga, iniu Imphal Church ga, UBC United Baptist Church Liangmai Church ga di chamai keng wangbo, iska dinkhai mi church dai mangiu kum i dinkhai mine. Aliu sailam, tuhoi LED light gu screen khai bambo kumgapjiu, halam, gang gadi lam di khai bamme tu. Chiusiga si one after another, nangniu secretly tienkhai kamibo nuan se, seen on the screen tu-e. Sisi lenkiu, lenkiu, lenkiu dasai tuhoi len rabo. Nang, nanuan si nang phui ngam lubui ma chiu-e. Nanuan si nang, nangniu tienkhai kamibo nuan si napui di ngaone, napiu di ngaone, nasinam di, nagu oja di ngaone, nang si phui ngam lubui ma chiu-e. Bible ganiu din-e, be sure your sin will find you out chiu-e. Naikhat ra one day, nanuan siniu nangtu saolo chiubo phiupad rabo chiu-e. Diga number 32 gu 23 ga raokhaibo-e. Siniu thainai, aliu gu nuan di kuak masan chiak khalujiu, Tingwang chara wang gu nang dejiu kha maomengbo pui, maomengbo piu, nalad thansabo, natiudi sabo mai khat thiubam tadi, thainai Tingwang khuga i mao mine chiubo tasara, Tingwang gu wi si nakhuga wi miga chiu tingga, nagu kadihpiriga lungniubo gu lunlung hina si natu kamaobo chiu khatdi chakta mirabo-e, siga sibo saiga suniu. Nang si, thoidam si one after another, nangniu daoni, niu si kheng tingga Tingwang pikhai mirabo-e. Sibo tingga aliu Liangmai di hai, be the light, kabenbo ringting thiujiu lunglo chiubo si, lungwang tangbo si aliu mik siakniu ngao mirabo-e. Siniu sinamaidung, thainai, aliu Liangmaidung ruang gasuniu di suan kachangbo tu, thainai one time, chara cham dinane, welcome service ga atu pawan pikhaijiu, i asan wi-e. Naliuleng, i kakimbo di ngam makge. Chiudi Tingwang niu nalungchun ga tatien thiukhaijiu, nsuinai doctor kaniniu karai kana thiujiu, aliuniu pageng kabambo, tiubuibo tatek si pikhai rabo-e, aliu mathiu gu level gasu pisune. Siniu kumai situ khonjiu, aliu meeting gu entertainment makge, dinbambo, thiubambo, chalun chalem hina se sisi kumbo di aliu phuikhe, chiudi mainly, thainai aliu leng tiubuibo aliu gu level gasu pirabo-e paliu. Paliu kumi mai-e, chiudi aliuniu tiu kabuibo tatek se pirabo-e. Siga aliu kamai wangjiu de pageng bamralo aleng chiu kamai wang meeting ga absent thiu mi makjiu pagu camp gadi bammi tulo, kaji pui kinamai. Matha taoniu jiniu su talo talo chiu dinkhailo, chiulujiu haiga wangkamlo haiga kagengbo khat ra mao mak pirabo-e. Thainai chuliang aleng pating pawan kuibo naliu mathiuniu pikhai, I achun wide, siniu kingkhai mimai mathiu riga tadi Tingwang niu nkiubo thoidam pikhaibo thiu milo. Thank you. Nthainai, jengtung 20 chabam hiu tingkum 2026. Conference judao madui haise, marang kakhaibo nai nchamjiu, tuhoi katangbo aliutu majangkhai tathuikhai bibo, kadampao Tingwang tu raijiu thonkiu-e chiubo paopad khai ni-e. Hiupuina tatek, kawi cham, Be the Light chiubo ladpui hangga, aliu mai hina lungchun ju karum khai bibo, aliu association gu President, Reverend Maisuangamang Abonmai tudi dijiu thonkiu-e chiubo paopad khai ni-e. Nkiujiu, maduiga padam lukhai bibo, agu pastor kania, agu youth deacon kania, khatdi aliu gu youth secretary thonkiu-e, khatdi thainai chalui thiujiu, Tingwang tu thonbo lui thiujiu, aliu mai hinatu pi ringa khai bibo. LNBAM Centre Church Tamei gu chabon phom, Gaililong Baptist Church gu chabon phom, khatdi Piulong Baptist Church gu chabon phom, mathiutu dijiu thonkiu-e chiubo paopad khai ni-e. Nkiu sanjiu, thainai nchun pawan kawiboga, hiupuina tatek tu charijiu, malumbo puipiumai, tadngut khai, maduiga tadngut khaijiu bammai, mathiutu thonkiu-e, aliu mathiuna thainai nchun aruangjiu kabamboga, Tingwang di pachun kimbam sune, khatdi tenkhai miboga, thoidam kadibo dao sune jiu malumme. Tuhoi dasai chiujiu aliu gu madui haise, riam kiulan raleng jeng gasuniu, kanambo lui haise, Christian madui lui, 268, matipjiu chap bamlo Arapiu ga chiubo lui haise, Tingwang tu thon raleng mai hinasu chapjiu thiune haibo maduiga, haibo lui thiuboga, thonjiu kahumbo ga jukhai maidungna wangjiu jukhai lanlo, khatdi pachaliboga dasai, nriam khaibo kheng haise, Reverend C.H. Manaithaibo, President Men Department LNBAM chiujiu paniu wangjiu pawan lukhai raleng kukhai-e, thonkiu-e. Kaloibo lui, Christian madui lui, 268, 268, matipjiu chap bamlo Arapiu ga, 268, 268. Ngaogao misai, imai hinasu chapjiu thiu chamkhe. Matipjiu chap bamlo Arapiu pumtan ga, palingna kalan rasi chap bamlo. Chari thiubo bamga, suna chagu khaine, Arapiu zan ga nangniu ngamsune. Matipjiu chap bamlo, chawang takumjiu ngamra tadlo. Arapiu kendi Kabambo gu rakheng se mathiu nagu malin ga kakheng thiukhaine, aliu pi makum kusai. Wa kata hinatu damkhai bibambo, tinggen lam bambo, aliu Rapiu Tingwang Jehovah, nagu kakungbo, nagu chalungsabo, nagu manang khaibo pen gasujiu nthainai Thalon namga lon mangiu LNBA Youth Conference haise rai kachangbo service thiujiu aliu mathiu natu pi arong khaibo jeng gasu natu dijiu thuon ku-e. Thainai tingmikse Rapiu Tingwang yo, nangniu aliuleng kawibo pawan haise, khatna khattu lungsabo, khatna khattu chakhuang thiubo, khatna khattu katikhaibo, khatna khattu judao khaijiu, nazan kujiu, nalui thiujiu, naracham dinjiu, kam maji kam raleng, malum maga chap matip raleng, kaben mana thiu raleng, nangniu aliutu arongjiu tatien thiukhai pibo jeng gasu natu dijiu thuon ku-e. Thainai chawan Rapiu Tingwang yo, haibo bam gasujiu nangniu aliutu katamu wan thiu bam tadi, aliu kangmaitu Rapiu nangniu malong bam khaijiu, kahumbo wan haise mao makjiu, aliuleng paphi bang ganasujiu kaloi katangna Rapiu nangniu jukhaibo jeng gasu, malong khai penbo gasu, khatdi nanahmaidung kangna naladlui kawibo chalui gasujiu, characham gasujiu, naladkeng karingbo ladkeng gasujiu, aliutu pi chiu arong khaijiu tenkhai kalubo jeng gasu natu dijiu thuon ku-e. Hairon makjiu Rapiu nsuannai tadi haisuang wijiu, aliu kangmai haibo bam gasujiu wang arong lanlajiu, nagu kawibo kamjibose aliu khuga katikhai lan raleng, aliu kangmai nagu kamjibose piusan lan raleng, nang aliu mathiutu nkha khailo. Haibo kilongga nagu chalung kasabo pen gasujiu chamai sang sang thiujiu thainai chun piwang tangkhaijiu, ji mathak rabo wan-de tuhoira Rapiu aliu pabam lulan rasune, Rapiu nangniu haibo wan-ga tadi nang nkha khai. Nagu chalung kasabo pen gasujiu aliu mathiuna mathak muijiu mathak ngamleng tadi, nangniu wang kabammai mathiuna delegate hina sang chabin thiujiu pabam katam tam gasujiu kummai hinatu nang nkha khailo chiujiu nakhuga kha khang-e. Aliuniu thiurabo, aliuniu tienrabo hinase wijiu paphi bang gana kaloi katang tenkhai kalu jeng gasu natu dijiu thuon ku-e. Tenkhai maibo hinaga nangniu thoikhai lungsa khaileng, ringpara wang Rapiu Jesu zan gana kahum keng-e. Amen. Thonkiu-e, pisikhaibo khat. Nsuannai karen ga jaokhai rabo choir maidung, choir gu master hina haise bam kanam khailo chiujiu pisikhai-e. Nsuannai karen ga jaokhai rabo choir mai gu master hina haise bam kanam khai raleng pisikhai-e. Thonkiu-e. Kakibo information niu sai, one lost and found mobile phone haise, halam daoluniu, halam khoyong khai bamme. Lost and found Realme cell phone. Katikbo color ganiu halam khoyong khai bamme, ha kamibo mai bamsai wang halam claim thiukhai raleng pisikhai-e. Chiusai kakibo information haisina, haibo lon mangiu gu youth conference ga, aliu Liangmai Naga Baptist Association Manipur gu diary. Diary haise 250 rupees only ga counter ga jonjiu bamme. Sirona makjiu Liangmai Daily Bread 2026. Haise Lianglad gasu macha padkhai bamme. Haise di only 200 rupees, rangkang 200 ganiu daolune. Khatdi masanbo Bible. Masanbo Bible haise rangkang 800, 800 rupees gasu counter ga maksai aliugu LNBA gu workers mai khugasu ngaolune. Siniu wangjiu kabambo delegates mai hina khuga dinkhai lane, Liangmai Naga Baptist Association Manipur gu diary haise 250 rupees gasu jon bamme. Khatdi Liangmai Daily Bread haise Lianglad gasu 2026 gu Daily Bread haise macha padkhai bamme. Haise 200 rupees gasu dang ngaolune. Khatdi masanbo Bible haise 800 rupees gasu ngaolune. Hai luni mai bamme sai, counter ga, pasailam counter ga, maksai LNBAM gu workers mai khugasu daolune. Thank you.